Az bir dakika. Tamam. Kapatabilirsin. Sistem bu. Artık motosikletlere çeviriyoruz, elektrikli bisikletleri. Yavaş git Erdem. Devam. Şimdi uzaklaşıyor ya. İster istemez uzaklaşınca. Şeyden yakın geçerken daha belli ya. Erdem. Az gaz ver. Abi ara gaz verelim. Ta oradan duyuluyor mu? He. Büyük hoparlör de daha iyi. Ses. Az ver. İstediğiniz kadar gaz verirseniz ses yükseliyor. Gazı bıraktığınız zaman ses normale dönüyor. Çok güzel bir tasarım. Şey de yine dinlemeye gerek yok. Neyi? Otomatik manuel çalışma modu. Onları anlatırsın sen şimdi. Kapatmayalım. Sen aç Yok, şimdi arkayı. Ben şey yapmayayım ya. Tamam Ara gazı ver yavaş yavaş. Ver. Evet. Şeye yükselttikçe gaz verdikçe gaz ver oğlum. Tamamdır.